kohver pakitud, piletid on olemas, kuid järsku tuleb teada, et rong või lend hilineb või on suisa tühistatud. Mis nüüd edasi saab? Et tegelikult sellises olukorras alati reisijat esmalt peabki abistama siis lennuvedaja esindaja, kes peab tutvustama reisijale tema õigusi ja näiteks need olukorrad, kus on lend tühistatud, siis ongi esmatähtis see, et kuidas reisija saab siis sinna oma sihtpunkti. Euroopa Liidus võib reisija hüvitist nõuda, kui lend tühistati 14 päeva ette teatamata, lend hilines üle 3 tunni või kui lennufirma keeldus üle broneeringu tõttu inimest pardale lubamast. Kui siiamaani on neid reegleid tehtud pigem reisijate kasuks, siis eelmisel nädalal kohtusid Luksemburgis transpordiministrid ja said valmis uue lennureisijate reformi. See võib endaga kaasa tuua lennureisijate jaoks, aga pigem võib-olla halbu uudiseid, sellepärast et näiteks 3-tunnise hilinemise asemel peaks lennuk hilinema siis 4 tundi, et üleüldse hüvitist saada. Selgelt see lennufirmasid ei rahuldanud ja viis tulemuseni, kus väga palju reise jäi ära. Ehk siis lennufirmadel oli lihtsam tühistada, mitte lendu edasi tõugata. Ja selle tõttu ka nagu Eesti vaatevinkliks kindlasti on vajalik, et võimalikult vähe oleks tühistatud lende ja võimalikult palju kas või hilinemisega, aga et nad toimuksid. Seda reformi on välja töötatud juba 12 aastat. Tähtsam osa, millest ei ole räägitud, on ka see, et just reisijad saavad ka õigusi juurde, et kui ikkagi on vaja pilet ümber vahetada, uus lend leida, et siis lennufirma peab selle kompenseerima. Et see oli, mis osa oli puudu, et tihtipeale lennureisija jäeti oma murega üksinda. Nõukogu ettepanekuid on Euroopa Parlamendil nüüd 4 kuud aega seedida, siis peab parlament otsustama, milliseks kujunevad lennureisijate õigused järgmistel aastatel. Senikaua aga kehtib, et lendudel alla 1500 kilomeetri saab kuni 250 eurot hüvitist, üle 1500 kilomeetri kauguselt kuni 400 eurot ning kõik üle selle võivad kuni 600 eurot kompensatsiooni tuua. Pagasi kadumisel või katki minemisel tuleks koheselt reageerida. Kui lennujaama jõudes reisijad märkavad, et nende pagas hilineb või on kaduma läinud või on katki, et sellisel juhul on küll soovitus, et lennujaamast ei tohi lahkuda ilma seda raportit vormistamata selle olukorra kohta, sest et kui see jääb tegemata, on väga keeruline hiljem ka kaebust esitada. Hüvitist ei maksta, kui lend hilines erakorraliste asjaolude tõttu, nagu näiteks lennujaama töötajate streik, poliitiline olukord või halb ilm. Aastas pöördub lennureisidega seotud probleemidega tarbijakaitsesse ligi 250 inimest. Reisimise juures ei ole probleeme mitte ainult lendamisega, tihtipeale tühistatakse ka majutus või hotell, mis oli broneeritud, ei ole tegelikkuses üldse see, mida lubati. Kindlasti majutuse puhul, kui ei ole see kvaliteet sobiv või ei vasta sellele, mis kokku lepiti, siis siin tahaks küll reisijatele südamele panna, et kindlasti koheselt esitada ka see pretensioon. Nii siis, kui on lihtsalt majutusteenus ostetud, kui ka siis, kui see on pakettreisi osa. Et kindlasti kohe märku anda sellest lepingule mitte vastavusest, et sellised kaebused, kus reisija ikkagi selle majutusteenuse ära tarbib, seal oma aja ära ööbib ja pärast esitab kaebused, seda on väga raske lahendada, sest reisija justkui on aktsepteerinud ja ei ole märku andnud sellest, et midagi on valesti. Võtame lühidalt tähtsaima kokku. Lennu hilinemine või tühistamine on tõestatav lennu broneeringu ja piletitega. Siinkohal tuleb ühendust võtta teenusepakkujaga. Kohvriga seotud probleemidega tuleb võtta lennujaamast vastav raport ning majutusasutuste probleemidega peab kindlasti enne ööbimispretensioonid esitama.